Maske senze ingxaki ke kwi-exponential growth okanye kwi-compound growth. Xa ucinga ke le nto esizawuyenza apha ngebacteria ayahlukanga kwinto ebesesiyenzile ngantoni, nge-compound interest kwakunye nezinye izinto ke eziye zikhule exponential okanye ngereythi ephezulu kakhulu. So into endiza kubonisa yona ke apha kuba, okay, mandike siyenze sizobona. So apha kuthiwa ke apha kukho ibacteria culture ekhula nge-100 cells kwaye ibe nayo ibine-100 cells kwangokwayo. Emva kwe-hour i-population iye yenyuka ke yayotsho kubani, ku-420. So u-A wethu uthi fumana expression for the number of bacteria after t hours. So ithi ukuthi ufumana i-expression ukuchaza inani lebacteria after okanye emva kweeyure ezithile. So uzokhumbula ke uba sizozama ubeka izinto zethu. So siyayazi ke uba yonke into sizayenza ngokwexesha. So ithetha ukuthi emva kwexesha elithile sinebacteria ezingaphi, emva kwebacteria ethile sineento ezingaphi, njalo njalo ngolo hlobo. So ithetha ukuthi u-B yi-function yexesha, so izolingana nebacteria yethu ekuqaleni. So uzokhumbula compound interest yile nto siqala ngayo, ze u-E simonyuse ngo-K to the power t. U-K ke yi-compound yethu. So uzokhumbula xa unalo I wakho lapha phambili, xa unalo I lapha phambili ithetha ukuthi uzokwazi ke ngoku xa ingu-0 ufumane u-1. So uba siyayazi uba siqala ngantoni kwaye ke sinayo enye into, ungakwazi ufumana u-K ubeke ngolu hlobo, ukwazi ulisombulula loo nto efanayo. So sifuna expression, yiyo le expression yethu. Ithetha ukuthi u-I ngubani, okanye xa uqale ngebacteria kwasekuqaleni bezingaphi, kodwa sichazelwe phaa uba ibacteria culture ekuqaleni zine-cells ezi-100, initially contains 100 cells. Ekuqaleni siyazi uba u-B of 0 zingaphi ibacteria zethu, ziyi-100. So ziyi-100 ibacteria zethu. Uba sifakela u-T 0 sofumana u-1. So ithetha ukuthi xa ixesha lingu-0 sifumana 100. So u-B to the power 0 uzawuba ngu-I naught, umphindaphinde ngo-E to the power 0, just fumane u-I naught. So isixelela nto le nto, isixelela ukuthi ibacteria ngexesha lingu-0 sifumana u-I naught yedwa, okanye i-initial yethu ebesiqale ngayo ekuqaleni. Masike sithembe ukuba noko sokwazi uqhubekeka ke. So into esiyaziyo uba ibacteria ngexesha elithile ilingana no-I naught ongu-100 ophindaphindwe ngo-E to the power kt. Uzokhumbula ke uba xa sikwazile kaloku ufumana u-K singakwazi ukuyenza lo T hour. So singafumana njani u-K wethu? So into esichazelwe kukuba emva kwe-hour i-population yonyuke ngo-420. Loo nto isichazela ntoni ke? Loo nto isichazela ntoni ke? Isichazela ukuba ichaza ke le nto ukuba sizoyithini, sizama ukucinga ukuba singayibeka njani na ngohlobo apho izoba lula khona. So isichazela ukuba emva kwe-hour enye okanye emva kweyure enye, emva kweyure the population yonyuke ngo-420. So ithetha ukuthi u-B ka-1, kuba ixesha kaloku uthi wethu ngu-1 ngoku. So ithetha ukuthi ngoku sino-420 olingana no 100 e to the k t. Uthi wakho lo uzokhumbula uba ngu-1. So ithetha ukuthi ngoku ushiyeke nobani? No-1 kuphela. Ithetha ukuthi singakwazi ufumana u-k wethu ke ngolo hlobo. Sakohlula omabini amacala wethu ngo-100, sifumane u-4.2, sifumane u-4.2. Ekubeni ke sifumane 4.2 olingana no-e to the k, okanye ke ukuze sifumane u-k sikhangela i-logs, sifumane u-k engu-log 4.2. Singatsho ke ngokuba u-k wethu ngubani? Ngu-4.2. Sikwazile ufumana ke uba u-k angangubani kuba siqalile safumana I naught, ze ke ngoku safumana k wethu. Ibeke loo nto isinika uba singakwazi ubala ezinye izinto esizazifumana. So ishiya nantoni ke loo nto? Ishiya le nto nento yokuba u-k wethu siyamazi no-I naught wethu sikwabumazi. Loo nto ithetha ukuthi ke singakwazi ukuthi i-equation yethu ku-a ku-b of t ilingana ne-initial number yebacteria okanye inani lokuqala lebacteria elingu-100, ibe ngu-e, ze u-k wethu sikumbala ngu-ln 4.2. So ngu-ln 4.2 aphindaphindwe ngexesha elithile. So lena ke yinto yethu esithe sayifumana okanye yi-function yethu esithe sayifumana, le bekuthiwa masiyifumane. So kuthiwa apha ke ngoku u-B kuthiwa fumana inani lebacteria emva kweeyure ezi-3. So ngoku xa sinayo ke ngoku i-function yethu okanye ifomula yethu yobala, singakwazi kaloku ukufaka uba inani lebacteria emva kweeyure ezi-3. So ithetha ukuthi sifuna u-B ngo-3 ulingana no-100 umphindaphinde ngo-E ube ngu-ln 4.2, ze loo nto siphinde siyiphindaphinde ngo-3. Ze ke elo nani esilifumeneyo apha ngokusebenzisa ikhalkyuletha ke okanye loo nto ufuna uyisebenzisa, ithetha ukuthi singafumana okanye singasebenzisa le, singayenza le nto singafumana ngakhalkyuletha. Kuzoba ngu-100 e kwinatural ka-4.2. Khumbula uba xa uneento ezimbini kwi-exponent yakho ziphindaphindana, ithetha ukuthi ungayonyusa ngo-3. So ithetha ukuthi le nto iphindaphindana nale ngubani? U-e to the power ln 4.2 ngu-4.2, kuba kaloku imithetho ye-natural logs ithetha ukuthi xa unyuse u-e ngaloo nto ukuze ufumane 4.2, so singanyusa bani ukuze sifumane 4.2? So ithetha ukuthi singafumana 100 bengu-4.2 to the power 3. Ze ke le ndingayazi uba ingayintoni na, kodwa ke singayibala usebenzisa ikhalkyuletha, kodwa sayenza ngelinye ixesha, kodwa nje ndifuna ukubonisa uba siyifumana njani. Sayifaka kwikhalkyuletha ku-B wethu lo. Sidlulele kumcingo ezantsi u-C, kuthiwa fumana ke ngokuba inyuka kangakanani emva kwe-3 hours. Ndingenza ngomnye umbala ke kwenzela izocaca. So bafuna sifumane ntoni ku-C? Ku-C ke bafuna i-slope okanye ke i-gradient emva kwe-3 hours, uba izawube njani le function yethu after 3 hours, okanye ungayideriva uthini after imizuzu okanye emva kweeyure ezi-3. Ndisuse ezinye izinto ke kwenzela uba sizokwazi ufumana indawo yobhala. Loo nto ithetha ukuthini ke? Okanye singayisusa yonke le nto siphinde sibhale enye entsha, kuba kaloku sizayibala nje kwikhalkyuletha sibe sesiyazi uba ithetha ukuthini. Masike senze u-C wethu ke ngoku. Kuthiwa fumana i-rate of growth emva kwe-3 hours. So ithetha ukuthi loo nto masifumane i-derivative yale bacteria function. So izawuba ngu-b prime of t ulingana nobani? So ngubani i-derivative ka 100 ke? Uzokhumbula uba yi-constant yethu, phindaphindane ne-derivative ka, yaliyazi, phindaphinde ngo-ln 4.2, ze siyiphindaphinde nge-derivative ka-e nale nto yonke. So ithetha ukuthi loo nto sawufumana ndizama ucinga ke, oh, sawufumana u-e to the power ln 4.2 no-t ke wethu ekugqibeleni, singamlibali. Lena ke i-derivative yaleya iphaa kule ndawo. So kufuna i-rate of growth, so ithetha ukuthi kufika ntoni? Kufuna ixesha, so ngu-b prime ka-3 emva kwexesha elithile sibe no-100 ln 4.2, yonke loo nto siyiphindaphinde. Uzukhumbula uba sike sayenza kaloku le nto ku-part B, safumana uba u-e to the power ln 4.2 t, loo nto iyafana no-4.2. Singathi le nto iyafana no-4.2 to the power 3. Sizakhumbula ke uba sebenzisa imithetho ye-logarithms. Uba uyikhumbula kaloku imithetho ye-logarithms, ungaphinde uyoyijonga phaa ekugqibeleni. So ndifake u-3 nje kulaa t ngoku, ukuze sifumane u-3 wethu ngolaa hlobo endibhale ngayo phaa. So ithetha ukuthini ke le nto? Ithetha ukuthi ke ngoku into emele yenziwe uba ngu-e is equal to ln ka-x ulingana no-x. Ngumthetho ke lo esingenowutshintsha, kuba u-ln ka-x ithetha ukuthi sonyusa ngabani u-e ukuze sifumane u-x. Ukuze sifumane, ukuze xa sonyusa u-e ngalaa nto sifumana u-x. Yiloo nto ke ndisithi le nto ilapha iyafana no-e to the power ln 4.2 ngo-power t ufane ngo-1 2. So lilapha phakathi brackets siyazi uba ngu-4.2, ze sishiyeka no-t wethu ngaphandle. Loo nto ke ithetha ukutsho ke ngesibhale ngolo hlobo kwalaa equation, yazi, okanye singayibhala le equation yethu ngokuba ngu-100 umphindaphinde 100 umphindaphinde 4.2 uzukunyuswa nguthi. So ungayibhala ngolaa hlobo kuba lolona elula, yeyona ndlela elula ngayo, ukwenzela uba uzokwazi kaloku ukubala izibalo zakho. So isinika ke uba u-b abe lula ukuze simsombulule. U-part C okanye u-C wethu naye singakwazi umsebenzisa lula, kuba kaloku sikwazile ufumana i-derivative ka-e ekhona phaa. Siyayithanda ke ngolaa hlobo eyenzeka ngalo, sebenzisa i-product rule. Thetha ukuthi ubunobhala le nto ngokuba ngu-b prime ka-t ilingana no-100 ln 4.2, ze yonke loo nto iphindaphinde ngo-4.2 to the power t. Kodwa ke ndiveske ndathatha le nto, hayi ndithathe le, ndiveske ndathatha le lapha, ndazoyibeka apha kule ndawo. Kodwa ke mandithembe uba ayikuphazamisi le nto ndizama ukuchazela. Ithetha ukuthi ke ngokomnye umbuzo uba izawuba nini apho i-population izokonyuka iyotsho ku-10,000. So sayisusa ke le yonke. When will the population reach 10,000? Okanye population yezi bacteria, okanye ubalo lale bacteria luzofika nini na ku-10,000? Ke ndibhale ke le nto bese sigqiba yenza. So into siyayazi uba u-b to the t ku-100 ize ibe ngu-e, ibe yi-natural log ka-4.2. Ndithini? Ndakuchazela ke mna ke ndathi le nto iyafana no-100 umphindaphinde no-4.2 t. Okay, mandiphindaphinde ngo-4.2 to the power t. Athetha ukuthi sizofika nini na ku-10,000? Xa u-b of t engu-10,000, kubani na u-t wakho? So equal to 100, 100 ngu-100, okanye mandisebenzise lena kwenzela uba izovela i-natural log yethu. So ngu-100 e to the power ln 4.2, uze iphindaphinde ngo-t, uze wohlula amacala akho amabini ngo-100, ufumane 100 olingana no-e to the power ln 4.2 t. Sikhumbule ke uba singakwazi ke ngoku uthatha i-natural logs kumacala ethu omabini, sitsho sifumane ngoba ndikhe ndizame uyibhala apha kwenzela uzayibona. Sitsho sifumane u-ln ka-100 alingane nqwa. Xa uthatha u-natural log ke ka-e to the power loo nto, ushiyeke naloo nto ishiyekileyo. So xa uthatha i-natural log yeli cala, ushiyeke ne-exponent yakho engu-ln ka-4.2 t. Xa ufuna usombulula u-2, divide ngo-ln 4.2, so ufumane u-t abe ngu-ln ka-100 umohlule nge-natural log ka-4.2, ubeke ngolo hlobo, ufumane ii-hours zakho. So le nto ungayifaka i-calculator, ube ngolo hlobo ufumana iiyure ezi uzifanayo. Mandithembe ke uba khange ikuphazamise le nto, kwaye ke ubunasebenzisa kanye nalena kubani ku-d wakho. So kuzawuba no-100 phindaphinda 4.2 to the power t alingane no-10,000. Hlula umbini wacala akho ngo-1000, ubuzoshiyeka no-4.2 power t ulingana no-100. Ukuze usombulule lena ke, xa ulapha ungathi log ene-base ethile, so ungathi ngu-log okanye ungathi u-t ngu-log ene-base engu-4.2 ka-100. Le nto ke bendikuchazele ke uba kwi-exponents uyenza njani okanye kwii-logarithms uyenza njani, kodwa ndiyathemba uba yinto noko oyibambileyo, kuba kaloku kuyawunyanzeleka uyazile mntakatata phaa ekugqibeleni. So ithetha ukuthi ungafaka ke i-natural logs zakho, kuba kaloku usebenza i-natural logs kuba lula wena kunosebenza ngee-logarithms ezithile. So ithetha ukuthi ungafumana i-logarithm yaleya, uyohlule ngenye logarithm yaleya, okanye ungathatha u-log base 10 yaleya, uze uyohlule ngo-log base 10 kale ingo-4.2. Mandithembe ke uba khange uphazamiseke, kodwa ke into ebenza ukubonisa yona ukuba exponential growth ikhula njani na, kwaye ke ungakwazi uphinde uyibeke. Iyafana ke ne-rate mhlawumbi ye-bank account, kuba iyafana ngoba sinayo i-compound yethu engu-100, ize ke emva kweeyure ezithile ifane noba iye wafumana imalini, uze ke ngoku ufumane i-expression okanye i-function okanye i-formula yokubala loo nto. So khumbula uba ifana nqwa neziya, kuba kaloku xa ukhula kakhulu uya ukhula ngecala elikhulu. So uzawukwenza ezinye ke kwenzela uba ungazuphazamiseka, nawe ke umane uzizamela ngokwakho. Mandikubone.